Tempatnya di Gor Wijaya Maron, Minggu jadi. Sana jalan raya Pasar Maron, di sana ya kalian sini lokasinya guys. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Ini masih siap-siap buat sound system Wijaya Maron. Acaranya besok pagi guys, perkumpulan PKH. Ini dia gedungnya guys, Wijaya Maron. Wijaya ini kejauhan guys. Ini yang saya maksud guys, di dalam gedungnya guys. Maaf ya, hanya begini, masih pemula guys, pemula. Mohon maaf kalau cara bicaranya agak kurang pas ya, masih maklum, masih pemula. Yang penting jangan lupa subscribe, like, and comment guys, karena dukungan kalian itu sangat berarti bagi saya pribadi. Operator Wijaya. Nah, beginilah rupa-rupa operator Wijaya guys. Gak bisa melek guys. 3 hari gak pulang-pulang. Full sound system. Macam piagam udah ada di sini guys. Makasih buat semuanya. Nah, di sini juga lengkap guys, camilan, makanan, dan juga minuman lengkap semuanya.
jual pulsa juga ada. Baru pertama review guys. Mohon maaf kalau ada kekurangan dan kesalahan, tutur kata mohon dimaafkan. Hanya beginilah, masih pemula guys. Terima kasih.